Ragsak nga kay ayaw dagiti ubing ta kit akin kinamatan. Boy-boyaan ta ida anak karagragsak ta daytoyen tay binukel ta a pamilya. Agim yaman naglaunay ken ka tadi ka napukaw ditoy dana. Adu nga anus regat ken sakripisyo ngem na ituran ta sinalimit metanta diyata. Kita tadadakeldan adan bukod da abyan dagiti anak ta napalaos ti ragsak ko. Jak tupulo sa babawi asikati inayat ko agyaman lagi ti Diyos tadimting ka dito'y biyag ko. Agyam-yaman at launay ken ka tadi ka napukaw dito'y demna. Adu nga anus rigat ken sakripisyo Ituran ta sinalimit metanta diyata. Agyam-yaman at launay ken ka tadi ka napukaw dito'y demna. Adu nga anus rigat ken sakripisyo Ngem nga